E oumento di sueldo mínimo na Boneiru ta subi ku 18,2% i esaki ta inkluso un korekshon di inflashon. Banda di esaki, minister Carola Schouten, Maneho di Pobresa, Partisipashon i Penshun, ta subi e montante di kompensashon sosial manera penshun di AOV i ònderstant entrante 1 di yanüari 2023 riba e inflashon. For di e punto di bista di importansia pa kombatí pobresa, e kompensashon sosial aki ta subi mas ku e sueldo mínimo legal. Ta oumentá e penshun di behes AOV entrante 1 di yanüari 2023 den un solo bia na e nivel di e punto di referensia pa mínimo sosial ku inisialmente tabata aspirá pa yega na 2025. E ònderstant i penshun di viuda i huérfano AWW ta subi ku 22,2% na Boneiru. Pa loke ta trata e ònderstant, e subida por varia pa e diferente tipo di kas di famia. E por kai mas haltu òf mas abou ku bista riba e diferensiashon di e tipo di kas di famia konforme e punto di referensia pa mínimo sosial. Asina e montantenan di ònderstant pa esun ku ta biba independiente i pareha ta subi mas, di manera ku e montante pa e situashon di kas di famia aki ta yega e proporshon deseá pa loke ta trata e sueldo mínimo. Mayor i kuidadó ta haña mas kompensashon pa yu na 2023. E kompensashon pa yu pa kada mucha te ku 17 aña ta subi ku 20 dòler pa luna. Ta publiká e resúmen ku e montantenan eksakto di sueldo mínimo legal i kompensashon sosial den 2023 riba término korto.